Wel, dyma chi olygfa gyfeillion annwyl. Llond cylch o Ŵyn Torddu. 20 ohonyn nhw gyd, dwi'n meddwl. Oes. A Bethan Watkins, mae'r rhain yn fryd. Sy'n agos iawn at eich calon chi, a dwi'n meddwl, chi wrth eich bodd ar y gwylio'r dosbarth yma? O, ydi. Mae fe'n ddosbarth special iawn. Chi'n cael oen fenyw bach edrych yn siarp, a mae'n edrych ar pen bach i fel blodyn. Dwy betal fach, dwy glis fach net efo'i. O, special. A Driana nhw, mae yn, wel, dim nhw, falle y beirniad dwi'n cymryd trenu dros o mwy na dim, Malcolm Evans, i fynd trwy'r cyfan oll, mae fe'n ben tost ydw e. O, ydi. A mae wedi dechrau dethol nhw nawr a tynnu allan, ond mae fe'n goffo archwilio bob un, a wedyn trio rhoi nhw yn ei trefn. Ond mae'n eitha doeth fel achos chwyd, os ewch chi trwy'r 20 a wedyn chwynnu, mae'n job i gofio, ond dwi'n be mae fe'n neud yw chwynnu nhw wrth fynd, a mae hwnna'n ddoeth iawn. Yndi, ac os mae'n rwydd iawn anghofio beth ydych chi wedi weld 20 o Ŵyn menyw yn ôl, yn dydy. Lle mae fe'n cychwyn mewn lle fel hyn? Beth mae fe'n chwilio amdano? Wel, mae rhaid nhw edrych pen bach siarp neis efo nhw, a edrych yn dlws. Mae eisiau corff efo nhw, ac os dafad mae'n mynd i fod ar diwedd y dydd yn de, so dafad fagu. Ie. A mae rhaid i gofio, mae rhain wedi cael ei geni eleni, Ŵyn bach i nhw, chwaith ar bridiau mynyddig yma, so nhw'n cael ei wyna'n gynnar iawn, chwaith. Na, mae rhai, cofiwch, diadelloedd lawr gwlad yn wyna falle mis Ionawr dechrau mis Chwefror. Ond ar y cyfan, ar y tir uchel, bydden nhw diwedd mis Mawrth fewn i Ebrill. A mam bridiau mynyddig nhw, ein bridiau mynyddig ni, maen nhw eitha pwysig yn dyn nhw i gadw mynyddoedd ni i edrych yn hardd a i gynnal bioamrywiaeth hefyd. Ydyn, yn sicr. Mae'n hanfodol bwysig i cadw caledwch yn dyn nhw, iddyn nhw fedru byw ar y mynydd. Maen nhw'n gallu byw ar borfa a mae'r Ŵyn yn gallu pesgu o borfa a erbyn heddiw mae hwnna'n beth hollol bwysig efo costau uchel. Mwy am maen nhw'n byta o borfa, llai o'r cwdyn sy'n siarad. Ie, yn sicr. Sy'n gostus iawn y dyddiau hyn. Yndi wir. A pa mae y defed yma chwod yn pori ar ein mynyddau ni, mae fe yn beth naturiol iawn, yn dweud? Ydi. A mae'r cig yn flasus o borfa. Mae'n hollol naturiol. O mae'r cylchdro yma mor bwysig yn dweud, mae'r defed, maen nhw'n pori mynyddoedd ni, maen nhw'n cadw nhw edrych yn hardd a gwneud lle i gerddwyr ag ati, ond maen nhw hefyd yn cynhyrchu cig weithlon a gwlan ac yn helpu bioamrywiaeth yr un pryd. Maen nhw'n ymsugno carbon a hefyd yn neud y cyfan oll yma gan ddefnyddio adnoddau naturiol fel dŵr a phorfa, yn dweud? Ydi, yn llwyr, yndi. Dwi'n credu bod ni'n teimlo bach o law yn disgyn yma. Wel ie, pwy feddyli e? Yn Sioe Bronidol Cymru ar y dydd Llun, mae pawb wedi bod yn rhybuddio bod ni'n mynd i fod yn boeth tu hwnt, a wy'n teimlo bach o law yn dweud. Oes, mae ambell i ddiferu. Wel, Driana Malcolm, mae'n chwysu fyna. Fi'n credu gallai pa byddai'n tynnu'r siaced yna i ffwrdd, fe fydd y Cris o dditano. Yn sopen, fydd e. Ond mae'n mwynhau'r gwaith, yn dweud? Wel, mae fe'n edrych fel bod e, yndi, yn wir. A mae tipyn o sialens wedi bod o'i flanau rhwng y dosbarthiadau mawr. Dosbarth yr hesben flwydd a agos i 20 yn honno, 20 fan hyn. Mae tipyn o waith. A fe wrth o'i gynnau oedd, dath e mewn fan hyn, a erbyn bod e'n mynd allan, bydd e'n colli rhyw 2 stôn. Wel, tra bod Malcolm Evans y beirniad yn ail drefnu yr dosbarth yma ar Ŵyn Menw yn adran defed Torddu, fe wnawn ni gael sai bach o gylch y defed, ond dech chi nôl yn y man i weld pwy fydd yn derbyn y gardau goch. Nôl yma ynghylch y defed gyda'r Ŵyn Torddu, wel am ddosbarth Bethan, anhygoel, 20 yn y dosbarth, a bob un ohonyn nhw fel pin mewn papur, yn dweud? Yndyn. Maen nhw'n werth i gweld, maen nhw'n wledd i'r llyged. Chwarae teg i'r cystadleuwyr am droi nhw allan gystal. Ar hyn o bryd, fel mae'n edrych, dwi'n credu bod ni'n eitha addawol, mae Sioe Jeffries o fynydd y garreg sy'n perthyn i chi ar y brig unwaith yn ragor. Wel edi, mae fe ar y brig ar hyn o bryd. Mae'n edrych yn addawol, agos mae'r rosets ar ei ffordd. Ie, oen fenyw hyfryd. Dangos ei hunan yn special.
A wedyn Christy Joseph yn yr ail safle. Christy yn gyfarwydd iawn yn cylch yma efo'r hesbynod a Ŵyn Menyw a Hyrdod. Oen fenyw yn berchen i Aron Hemmings yn y trydydd safle. O Pant y Clai fyna yn Pen y Banc Llandeilo. Ac yn bedwerydd oen fenyw o Gareth Vincent... Nantgaredig. Nantgaredig, na ni. Wel, chwarae teg iddyn nhw, achos mae cyrraedd y brig ar ôl dosbarth o 40 ar dipyn o beth. Ydy wir. A mae'r Ŵyn Menyw yma wedi cael ei magu efo'r cystadleuwyr. Dim mater o mynd mas a prynu oen fenyw. A chi'n bridio nhw eich hunan? Na pryd chi'n gallu gweud bod chi wedi dod i'r brig. Wel, ac yn cyrraedd y brig mae Sioe Jeffries, chi'n abod e'n dda iawn. A fel mae'n digwydd, dyma y trydydd cyntaf mae'r ennill heddi. Wel, fel ti dal at y drad, Sioe? Ie, sa'n gwybod, really. Fi'n wysi siw gwmynd. Ie. Ond ie, ni cael sioe arbennig. So, yeah, just over the moon. A beth, pwy'n cael o'n fenw, ennill o'n fenw fel hyn, wyt ti'n golygu bridio, gwerthu hi neu cadw hi beth yw'r Na, mwy o thebyg cadw hi nawr a dod nôl i wedyn blwyddyn nesaf. So, na beth yw'r plan, ond, so, ie, everything's got its price of it. Look out o flwyddyn nesaf fydd i siwr o fod. Fydd i nôl fan hyn yn y sioe gobeithio. Wel, look dda i ti yn y pencampwraethau hefyd. Diolch yn fawr i ti.